nó đang rồi cái sông itu aja ini pen alang itu media cái hai itu alang itu cái bang pen nah cepat duk alang itu pan curul lah si ini tu thola langsung tua aja ini pen langsung okay juna lang kisah aja ini ke depan lo langsung tua ta aprang Chandrokan dak nili bahawar MEC nangaman hut 1988 dan hingkan labang so husi ni tun footpath hang dun sila sotowar khulilo footpath hang dun sila sotowar khulilo dang itu la dol kwa li pen hu tirona rong celeng alian ke papladam na soda kilometer ini sap komca setami aja noi komco seta itu langsung ningkan ini tu footpath kuni lo lapen ke api la sopen 93 94 lo aku inari pinang kom lo la si inari pinang kom lo anke la suatu wara aja mabangke ingkoi rapli arpan ajam nang pedosi la sunang survey lo jalo la sila sotuar pipleng imapu eta pipleng pledalo pinya ni ta pipleng pledalo seta meni tungke la bangso ka chuning ni dam nang yadim ko nalo ni ko pigu pulo ni lita ke puri we thang we pidu bisu amasi chini ne dalo amasi non pu tala pusi kidu bisu men chakra prong lo potu Kane nalige dagrong gang buralo gadi. Kalang lo. Dagrong gang buralo. Labang soto warge non la dak pen min nang tunga chi lengpon akenang sosot nang itu nang lige gang buralo. Konat pen konat pladam la nang di thinang la si labang soto warge pladam ke la pahelo. La bang ke pu bugyan bojar ke dun pono lahadam pono di fudam pono hetame la ke kaita tuar ke kenelu munite kene gari motor dah cepe kan ya tuar si puding hagyong lo la pen ke aku puna thuta ekdom kisu se chelang mani la dor khoi si puno bugyan sor puno jat puno sitame blok medical along kisu se chelang namji pusitame atuar ke lasi kadog vetan kacheleng lo main road tiplang de lo la pen ke aku la soto wara bangke gute angton lo borpung rapung gute lo penaku inglong rit kedam ya tum anse tamela soto wara lo kecheleng nangku kedam tang hola NR DPS kimpen semarpon lo pula kilometer ansi semarpon ni kanana thach kilometeran ba semarpon la pu ene la so ke semar huta la pu ene footpath niam se bonai fru la bangke hat rong ke pladam penaku pudak dor kholi na pla la soda bonai free fry pu footpath ni la tum da bonai chap la ke apena ke bonai ta ni tuma dor kho sor ni tuma rong sor bang thegen de tirona sor si kuna tonge order ke lo ne tirona sor alewad to tirona sor arada tum si nang ke bonai apina ngam bonai nang chon thro hu dan si ni ta ke ni chinki thanan si o na ri pi ben scheme lo la si ni tum phang si claim pidam thabusi ni tum phang order nang bi si ni tum ke ni claim nang kok lo pula nang ki than he lam re lo la pula yo man ke lang so pen nang claim pru ma lang so pen ke an ke NRP form da lo pula nang de ke non ke PW lo ma tia hormu ke di seta pinya ni ta PW scheme puta ro re la sen ke nang thog ye lam mang ke bat lo puding hak lo yo ang kini tunda kichuning ri dunia dim ta chine klong chine masi aku la pu aportin hota kichuning ri dun bom le chuning ri dun bom eta amoni gilang me omunak lo lang re tong e na aning nang to de ne pi ne pu lam lo pu tu masi tung ke pinya ni ta la pu si pu ekdam lambung lang plat benda pu jehla na re lo jelo phil lo ke ni li ke adon pha da pu si ke ong pu bang ke ong e ta jelo phil de jehla na kok mati ta pu si jehla re lo ala pa lo de